Maglalaban pa ba? Ano yan? Ground mount up ni. Ayan, laban na, laban na. Laban na. Laban na. Laban na, laban na. Laban na. Laban na. Tangina, hindi na dismount. Ito na lang. Ayan, lalaban, lalaban. Bayan yung healer, yung healer, yung healer ha. Sige. Yung si Gogo. Sa healer ba ka? Ito si Usut Usbugi. Tingin, tingin. Patay, patay, patay. Wala. Why you go matay, Kane? Kailangan ko ligtas si Kane. Aray ko. Okay, kaya yan. Kaya ito ba? Patay. Lamang tayo. Lit.